Oke, di'ak maluk sira, ida-ne'e situasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira relasiona ho foin de misa remata, ita kontinua lori ita-nia Matoba ba iha nia fatin deskansa ikus ne'ebé mak iha Maloa seminarista nian. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña hamutuk prosesu sira tuirmai. Toke dalan ba Paraí Maliwa. Olha, passa na mesa. Passa, passa. Di'ak, maluk sira ne'ebé akompaña, sira-ne'e konsentra hamutuk. Hele, hele, hele. Hele, hele. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu entre hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu entre hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu entre hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Ita-Boot iha li'ur feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus nian. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot iha li'ur feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus nian. Ita-Boot iha li'ur feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus nian. Glória ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, Inan Dala Rai. Ó Jesus, haraik perdaun ba ami sala. Glória ao Senhor, o eterno descanso. Descansa em paz. Sagrada Coração de Jesus. Santa Maria, Maromak nia Inan, hanohan mai ami mama-sala, iha oras ne'e no oras ne'ebé ami besik atu mate. Santa Maria, Maromak nia Inan, hanohan mai ami mama-sala, iha oras ne'e no oras ne'ebé ami besik atu mate. Santa Maria, Maromak. Santa Maria, Maromak nia Inan, hanohan mai ami mama-sala, iha oras ne'e no oras ne'ebé ami besik atu mate. Santa Maria, Maromak nia Inan, hanohan mai ami mama-sala, iha oras ne'e no oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Atau bu, oho ita anu motor baru. Hanohan mai ami mama-sala, iha oras ne'e no oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Nia lori. Ama lori. Nia lori. Santa Maria, Maromak nia Inan, hanohan mai ami mama-sala, iha oras ne'e no oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Mana? Hah? Mana? Para nossa salvação. Di'ak, maluk sira, ita akompaña daudaun sarani sira hamutuk ho eskuteiru no parte igreja nian, ne'ebé maka akompaña no lori ita-nia Matoba Amu Dun ne'ebé mak sei bá haloot iha nia fatin deskansa ikus iha Semináriu Menór iha Maloa. No prosesu no ita akompaña hamutuk. Ita haree iha ne'e akompaña mós direta husi parte seguransa ne'e liu, Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Gili. La, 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 la. Telespetadór sira la media. povu, Padre Domingos Monteiro nian, hanesan situasaun atuál iha semitériu Malomia. Maluk sira akompaña, sira konsentra, maluk sira akompaña, sira konsentra hamutuk iha transfer loke ba transfer tama. Otomátiku transfer tama. Loke ba. Ya. Ita kolega pater sira atu dirije ho orasaun no kántiku. Líder sira, ita-boot sira pega, por favór, ita-nia pega. Foto para baixo. Michael, Michael. Sira la'ós media, Oras ne'e, ita mate, hodi Tuirmai, ita kontinua ho funeral de armas. Sei entrega ba forsa sira atu dirije ita iha funeral das armas sira. Aviza de'it ba sarani sira ne'ebé mak tuur karik iha moru leten, sira ne'ebé hamriik iha kareta leten, favór ida tun hotu. Sira ne'ebé uza drone karik muda, labele besik wainhira militár sira tiru halo funeral de armas. Inan-aman sira, favór kaer ita-boot sira-nia oan nia liman atu keta hakfodak wainhira rona kilat lian. Dala ida tan, ba sira ne'ebé tuur iha moru leten ne'ebá, tun tiha, tanba sei tiru duni ho kilat musa. Atu proteje ita, ne'e mak ita aviza fila-fila. Favór ida, ita akompaña ho orasaun serimónia. Liga live, liga live. Sin, dia mate. Ini musik. Mistériu gloriozu rua, iha mistériu ne'e ita sei hanoin katak Jesus sai rasik ba lalehan. Ami Aman be iha lalehan, ohin ne'e haraik ai-han loroloron nian mai ami, haraik perdua ami-nia sala, nu'udar ami perdua ema halo aat ami, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria, grasa barak, Señór ho ita-boot, ita-boot iha liuliu feto hotu, ita-boot nia oan Jesus. Santa Maria, Maromak nia iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik mate. Amen. Ave Maria, grasa barak iha ita-boot, Na'i Maromak ho ita-boot. Ita-boot di'ak liu feto hotu-hotu, ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, rona ba Maromak iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha ita-boot, Na'i Maromak ho ita-boot. Ita-boot di'ak liu feto hotu-hotu, ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, iha atu besik mate. Ave Maria, grasa barak liu iha ita-boot, Na'i Maromak ho ita-boot. Ita-boot di'ak liu feto hotu-hotu, ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, rona ba Na'i Maromak, tanba ami atu sala. Iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Ave Maria, grasa barak liu iha ita-boot, Na'i Maromak ho ita-boot. Ita-boot di'ak liu feto hotu-hotu, ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, rona ba Na'i Maromak, tanba ami atu sala. Iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Ave Maria, grasa barak liu iha ita-boot, Na'i Maromak ho ita-boot. Ita-boot di'ak liu feto hotu-hotu, ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, rona ba Na'i Maromak, tanba ami atu sala. Iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Ave Maria, grasa barak liu iha ita-boot, Na'i Maromak ho ita-boot. Ita-boot di'ak liu feto hotu-hotu, ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, rona ba Na'i Maromak, tanba ami atu sala. Iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha ita-boot, Na'i Maromak ho ita-boot. Ita-boot di'ak liu feto hotu-hotu, ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Ita hotu-hotu, orsida mak kontinua fali iha tersu, ita akompaña funerál de Armas. Ai. Bunda forte ba no vai, vai. Mate. Nico, só não é dia. Konvida ho respeitu Amu Bispu na'in-tolu, ho reprezentante família atu mai karin rai ba rai-kuak, hodi ita kontinua ba taka kampu. Amu Bispu sira, ita bele fila fali. Ita entrega programa tuirmai ba governu sira. Biografia badak Padre Domingos da Silva Soares. Moris iha Letefoho, suku Dukurai, iha dia 12 de maio 1952. Aman Señór Isaías José Soares, no inan Señora Teresa da Silva Soares. Iha tinan 1965, Amu Domingos, naran koñesidu Maubere, simu batizmu husi Reverendu Padre José Álvaro Nolasco Menezes Santimano e Monteiro, iha Kapela Fatubesi. Iha tinan 1964, Amu Domingos simu primeiru komuñaun iha Colégio de Infante de Sagres, Maliana, husi Reverendu Padre Manuel Silveira Luís. Iha tinan 1960 to'o 1966, tama Eskola Primária Katólika iha Misaun Ermera, no kompleta ninia eskola iha Colégio de Infante de Sagres, Maliana. Iha tinan 1966, tama pré-semináriu São Francisco Xavier Dare, no hahú ninia formasaun preparatóriu ba dalan na'in-lulik nian. Iha tinan 1967, simu sakramentu Krizma husi Dom José Joaquim Ribeiro. Iha tinan 1967 to'o 1973, kompleta kursu segundu anu no sétimu anu nivel sekundáriu iha Seminário Menor de Nossa Senhora de Fátima, Dare. Iha fulan Outubru 1973, tama iha Semináriu Konsiliár São Pedro e São Paulo, hahú ho anu propedêutiku. Iha tinan 1974 to'o 1978, halo kursu teolojia iha Semináriu São Pedro no São Paulo. Iha dia 27 de março, tinan 1977, simu ministériu leitór Manuel Ferreira Cabral, iha Kapela Semináriu Konsiliár Braga, reverendu, ho líder polítiku, tantu iha rai-laran no iha diáspora Jakarta. Iha dia 30 de agosto 1999, partisipa iha referendu. Iha dia 2 to'o dia 6 de setembro de 1990 laran, hamutuk ho reverendus padres João Filgueiras Jesuíta, Padre José Martins Jesuíta, no Doutór Filomeno Jacob. Iha 1999, asesa an husi Dili ba foho Ramelau Tutun. Agradese ba Na'in Feto, ba vitória ukun rasik-an nian. Iha fulan outubru 1999, iha dia 16 de julho 2003, nia selebra aniversáriu 25 saserdotál nian iha Braga. Iha tinan 2018, simu pose knaar pároco da Paróquia do Sagrado Coração de Jesus Becora, to'o loron 16 fulan Maiu, iha oras tuku 7 liu minutu 5, Amu Domingos hikas ba Aman Maromak nia kadunan santu. Ita reza ba Amu Du nia klamar, atu hetan ksolok rohan-laek iha Aman Maromak nia kadunan santu. Ita reza mós ba família tomak Amu Du nian, atu iha korajen no esperansa, iha fiar metin katak ita hotu hasoru malu fali iha nia reinu. Espíritu Santu. Mistériu gloriozu tolu, iha mistériu ne'e ita sei hanoin katak Espíritu Santu tun husi lalehan mai tau Maria Santísima no apóstolu sira. Ami Aman, ohin ne'e haraik halo haraik perdaun, perdua ema, labele husik ami, maibé Amen. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ema maksalak, iha oras ne'e atu besik mate. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan ema maksalak, iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan mai ami ema maksalak, iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan mai ami ema maksalak, iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan mai ami ema maksalak, iha oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Oras ne'e, tinan ba tinan, nafatin. Amen. Maria, inan sala laiha. Haraik perdaun ba imi-nia sala, keta husik imi ba infernu nian. Lori malakar sira ba lalehan, liuliu ba sira ne'ebé ema haluha atu harohan. Dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Entre los pecadores da luz perpétua. Descansa em paz. Amém. Mai hamriik iha oin atu entrega. Mai hamriik iha oin atu entrega família, família. Bandeira ba família. Reprezentante família. Latencio. Ho respeitu, ha'u konvida Vise-Primeiru-Ministru. Konvida ita hotu hamriik atu halo orasaun taka rai-kuak. Na'i Maromak, Ita-Boot ne'ebé tinan ba tinan la hotu. Ita-Boot be laran-luak rohan-laek. Tulun ami hanoin nafatin katak ami-nia moris hotu lalais de'it. Ami-nia oras atu mate mós ami la hatene bainhira. Moris hanesan ita oan fiar nian, ho loos nian, ho hamutuk tan karidade. Bele tama hotu iha ksolok ita rai nian. Rohan-laek. Maromak horik ho imi. Maromak Kbiit Tomak Na'in haraik bensaun. Konvida ita hotu tuur. Oras ne'e ita iha deposição de coroa de flores, hakarak ai-funan. Ha'u sei lee lista naran sira ne'ebé mak tuir komisaun prepara. Sua Excelência Reverendíssima Bispo da Diocese de Maliana e Presidente da Conferência Episcopal Timorense, Dom Norberto do Amaral. Ha'u konvida mai sira. Ha'u konvida reprezentante Prezidénsia da Repúblika, Adjunta Casa Civil, Senhora Henriqueta da Silva. Excelência Reverendíssimo Arcebispo e Pro-Presidente da Sé, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva. Konvida Sua Excelência Vice-Primeiru-Ministru, Ministru dos Assuntos Económicos, Señór Francisco Kalbuadi Lay. Konvida reprezentante ida husi Parlamentu, Na'i deputadu ida, bele mai sini. Konvida Sua Excelência Reverendíssima Bispo da Diocese de Baucau e Secretário-Geral da Sé, Dom Leandro Maria Alves. Konvida Sua Excelência Presidente do Tribunal de Recurso, Doutor Afonso Carmona. Konvida Sua Excelência Eis-Presidente da República, Señór Francisco Guterres Lú-Olo. Konvida Sua Excelência Doutor Mari Alkatiri. Konvida reprezentante família, Señora Liberata da Silva Soares. Entaun, Señór Latêncio reprezenta família. Konvida Vigáriu-Jerál da Arquidiocese de Dili. La iha, Vigáriu Episkopál dos Asuntus Pastorais, Padre Jovito Remo. Konvida Vigáriu-Jerál da Diocese de Baucau, Padre Alípio Pinto Gusmão. Vigáriu Episkopál Asuntu Pastorál, Padre Eduardo de Almeida. Konvida Vigáriu-Jerál da Diocese de Maliana, Padre Lúcio Norberto de Deus. Hello. Konvida Sua Excelência Ministra da Saúde, Doutora Elia Amaral. Oke, di'ak, di'ak. Konvida Sua Excelência Ministro dos Assuntos dos Combatentes da Libertação, o Vice, Señór Mário dos Reis Nicolau. Konvida Prezidente do Conselho Superiores Maiores, Padre Anacleto Pires. Ministro da Educação, né? Konvida Komandante-Jerál da PNTL, Señór Henrique da Costa. Konvida Sua Excelência Major General, Señór Calixto dos Santos Coliati. Konvida eis-jenerál Lere Anan Tein. Konvida reprezentante União Arquidiocese de Dili, Padre Miguel Arcanjo. Ha'u konvida mós reprezentante relijioza ida, Madre Dulce Mago. Halo, maun Antonio telefone, ami mak uza hela. Iha Madre Habana mai reprezenta. Ha'u konvida Diretór Hospital Nasionál, Guido Valadares. Konvida reprezentante saserdote sira, Padre Domingos Alves. Konvida Pároku Nossa Senhora do Carmo Letefoho, Padre Hélio Fernandes. Konvida Administradór Parokiál de Becora, Padre Bernardo Paiva. Ha'u konvida membros do governo, eis-titulares no veteranu, veterana sira bele mai hamutuk atu simu ai-funan no tau ba mutu nia tau. Konvida amu lulik sira no madre sira mai simu ai-funan atu tau. Ha'u konvida ho respeitu ba nai deputadu sira ne'ebé seidauk simu ai-funan atu mai simu husi alin sira hodi tau ba rate. resusitou. Aleluia. Ba sarani sira seluk, hein ha'u fó instrusaun mak ita-boot sira mai. Ita seidauk termina ita-nia programa funerál. Resusitou, resusitou, resusitou. Aleluia. Sira ne'ebé tau ai-funan, favór, fó parte asesu ona ba atu sira seluk bele tau ai-funan. Orasaun sira ita-boot sira bele halo depois. Favór ida, sé mak tau ona ai-funan, favór asesu sira. Ita-nia programa ikus nian, ita sei bá hamutuk iha semináriu propedêutiku Maloa, hodi um copo de água. Konvida Padre Zubito Rego atu mai reza bensaun ba hahán sira ne'ebé oras tan ita sei.